Isitanyuzamo amakuru umwihariko amakuru aheruka inkuru nyamukuru abasirikare ba Afurika y'Epfo basubiye iwabo banyuze mu Rwanda. Abasirikare babarirwa muri 13 ba Afurika y'Epfo barimo n'abatwite basubiye iwabo banyujijwe mu Rwanda. Aba kandi barimo nabo mu muryango ubukungu w'ibihugu bya Afurika yo mu majyepfo. Aba basirikare basubiye iwabo baje boherezwa kuza gufasha leta ya Kongo ifatanyije n'indi mitwe irimo wazareto, ingabo za Barundi, FDLR, asagetse ngo bahanane na afisi M23 ariko baratsindwa. Amakuru avuga ko abataha harimo abakomeretse barimo 5 barenze cyane n'abagore 2 batwite. Nyuma yo kumanika amaboko no gupfusha abasirikare toto, Afurika y'Epfo yari iri ku gitutu cy'abaturage.